content. Mulweni guys, over here, at for Saloon, your saloon, with my hairstyling. Dinga komshi chomi ne. With my hairstyling, in preparing me for the show. Ezabe ipake atinyam, ne atinyam pa. Athenium, yes, Athenium. Apa Gqeberha ke guys, it's my first time ke mna ke ukuze Gqeberha kutsho umntu wami uPlaro. Guys, the event is abiphana ke guys, sabe siphathele iBhokana Music. Uyamazi ke iBhokana Music le ke Sibuji Bethuna, the one and only Itaki elihle Bethuna. Oh, that guy, I think I need a one-on-one session chomi umfundisi katara, because I asking khale sakhe no today, khale sakhe no. Sorry sisi content. Yava ukhale sakhe but ke yonke ke lanto sisi bingasoze yenzeke sithando sami if it was not sponsored by a Kyle session with the Department of Sports and Arts and Culture. Uyandiva ke ngoku incedisene ke yonke ke lanto phana, yonke ke lanto yenzeke through iMzansi Golden Economy ukuze yenzeke. Sabe siniphathile abantu ke phana abezodlala eqongeni izinto no uniphathele into ebopha abazodlala eqongeni no khona phana uSarah B, siniphathele uLandi. Hayi ke this is thando sami uSibuji Bethuna. Yazi guys, kuyo yonke ke lanto because of ndingumntu othanda udance ke guys. Oh, I can dance mna jonga 24 hours guys. So phana for mna kuba ku substitute mna uba ndinga dance, sizabe sikhona abane siniphathele bazodance pha eqongeni, which is ikusasa Arts Development Dance Group. Na izabe ikhona ke pha ke no you can see levels levels. Wow, no, it's gonna be the blasting, va. It's gonna be the blasting. So I want you all guys to make it to true, ne? Because we got 6 o'clock or 6 o'clock. No, we for the start show to doing all the things that he making it to what? Making people happy, guys. I'm not alone, guys. I'll be bringing my boyfriend as well. Uplaro will be here. Uplaro will be tuned. I've been cooking this time the Sam. Nguye ke lona nzisa apha mna ndihlala eBhekani House ngapha kwaseDurban guys, but you have to ba uphume uze wherever you are guys, noba uphansi kwebhedi uzobukela iSibuji nezi artists ezakuphathele zona. I don't think uyamazi wena uSarah B, I don't think when uyamazi wena uLandi. Ikhona ke phana ne dance ezabe sinazo, umzekelo ikusasa dance group izabe ikhona nayo ke phana. Ngiyacela ke man ungaphoswa va ne and other thing and funa uyithetha guys kakhulu. Guys, uSibuji ndiyamcela personally azonifundisa igatari no one-on-one session. Butheni kakhulu mshithombe. So ndiyacela Sibu uzondikhalisela isiginci erumini ngesithando sami uthi hairstyle yami don't want to make it English. Thank you.